Yeah guys, andikabisona ngokuba ithetha ntoni mos laa nto ka-toxic, but ndisho uba ijani is 100% toxic. Noba ndingasuka kwezaa test mos ezaa psycho what hayi kungabuya nee-disorder eziphaa ko-12 13 apha kum ingathi ngabantwana bala magxathi xa sinobala nabo abahliswa ngemilenze. But ke asikho lapho namhlanje man guys, andingomntu nice mos mna ndithanda nothetha. That's why abanye xa bedibani nam fesi ithi akashayi lo ankile wenu, ndizinyabele mos mna fundi ndihleli nje ndizimindele ibhizinesi yam. Ndike ndilibala noba kukho abantu abandazi yona lapha esithubeni. 2 weeks back ndisemdantsane city ndiyofuna izinga wings phaa KFC, ndi-ode ngala app ke kandiqona ndizohlala mos phaa izaba ngo-1 2 ndiphume ndilibele nge-service delivery yasebuffalo city. Nako ndijampelwa ngomnye usisithoza amafoni ndimve xa iskrima, yho hayi nguye ngu-ankile. Wathwala izandla entloko efowunini wazibhuqa naphantsi. Ndithe focus Ntombodidi, ndibanjwe iklama kanjani nqoneli lo sister akandivanga. Yaphuma inyama yakhe oke leqala nam phaa fo ezama undifida. Uyena uye futhi wema uyena engani ngabamakazi babencela gqithi bancinci. Ufike sithi yho awusemdala kuthi muncu ngalakhisimanzi fona kushiya unuka impalampala. But ke asikho lapho namhlanje man guys, as much as baningekho nice incam, but noko ndiyazama uaccommodate akandidibana nabantu. Xa ke zibe khona ezazimenxe zisuke zibe extra for no fucking reason. Akoni inzima mos usalute ucela ipicture buyafuna. Ungathi ube ezazimenxe ziqamzayo foni zithetha non-stop caba nawe ufuna uhamba usithi wake wamnyela u-ankile. Engathi ngulo bhobho wena ndidibana naye phaka Jeff etho ngo-1 megapixel we-Android device enefoto ezinkungu ingathi sisephupheni. Next time chill nje yam man, akho need ezaa nto zi-extra engathi ungalamajita asepostam.